zibaya da'ö, khöda mamawa da'ö. Langsung be bakha ba mbuku sa bale. Be khöda dope-dope. Faoga dope-dope. Moroi khöra Esti da'ö. Be manö. Awöra manö ya'ira zane da'a, ira mosikola. Me SA ira. Me SA ira da'a. Ba, teba'u khöma si ba mbotonia. Aku da'a. Be manö Covid. Khö Mama Nariki. Nariki. Ya, ya, ya. Mama Ide. Mama Ide Arlanda. Ya, ita anu kata. Kena usaha da'a. Laba, ya, mono na khönia, Simbola ba. Kana khönia manö. Ya, no, gua khö mama udah aja. Ya, Simbola lafangawuli ya. Buat tali nibe'emi Simbola. Ah. Ba no mafangawuli khömi da'ö. Akha lö mafake ya sa. Simbola me fatunangan da'ö ya. Bolo-bolo khöda dami no gaya sekisö. Ai, mama Ide. Bayani dai nau Ide ta ba nenemo. Ba somanu ba da'ö föna. Fakake moroi khö mama Ide. Ya. Somanu moroi khö mama sa, somanu föna. Ene sai mau henyo.